Pysgota sy'n mynd â bryd Norman Price heddiw. O, mae beth yw cynron? A mae mwy da fi yn y fferm gynron o dan y gwely, Ed. O, helo, Rosa. Be ti'n ei fan hyn? Mas am wac, ife? Wi wedi gwneud y mini pizzas i ni. Diolch, Bella. Mega gwych. Ac wi wedi dod â pysgodyn i Rosa. Ac o fe Norman Price, Moc Morgan, Pontypandy! O! Wredd, na fi wedi dala un yn barod! O! Mae'n rhaid fod rhagor o rain yn rhywle. O, am wledd! Ha, ches i ddim gwahoddiad i'w picnic nhw. Rosa! Amser y bwyd! Nawr te, casto am disen siocled a hufen, rhywun. Melys moes mwy, ynddo fe? Oi, na, bant â chi, y bicwns biwis! O, o, ei, o! Co! Na Norman! Mamma mia! Mae e mewn y cwmwl y cacwn! O, o, ewch o ma o! Be chi moyn da fi, dim byd da fi chi! Siew! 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 Ydy eisiau, Norman! Na beth maen nhw moyn y twpsen! O, ne hwnna ddim yn deg! Fi bysgotodd on! O, cochi! O! Norman! Ble mae o wedi mynd? Sa'n gwybod. Norman! Lle wyt ti, Norman? Co, mae twll yn y ddiar fan hyn. Gwrandewch! Mae e lawr fyna. Bella, mae Norman wedi cwmpo lawr y twll ma. Mamma mia! Yr hyn a bwll a glo sydd o dan y fan hyn! Wi'n mynd i ffono'r gwasanaeth tân. Syniad da, James, gloi! O, diar, mae'n edrych yn ddu arno i nawr. O, mam. Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tân nawr te? Bachgen wedi cwympo i mewn i dwll ar bwys fferm Lôn y Pandy. Pawb yma, syr. Iawn, bent yn ni. Bron o fod na, syr. Hei, Sam! Co James fyna! Draw fan hyn! Dim y sŵn anadlu! Mae y Sam y tân yn rhy hwyr! Nawr te, ddynion! Swyddog Sam, bydd angen y mesurydd nwy. Hmm, dyw e ddim yn edrych yn rhy dda, syr. Nwy methane, mae'n wenwynig. Uh, angen offer anadlu. Gwisgwch y masgau, ddynion. Sdim byd yn maeddu Norman Price. O, wy'n bownd o ddod mas o yma. Rhywsut. Odi'r offer yn barod, Swyddog Sam? Odi, sir. Bent â chi. Rhaff yn mynd lawr, nawr. Swyddog Sam yn galw Swyddog Steele. Na ddigon o raff. Rwy'n clymu'r canllaw ac yn aros mas o'r ffordd. Iawn, Swyddog Sam. Allan! Nawr te, Swyddog Cridlington, chi nesa. O! Gymres i gam gwag fyna. Wel, llanwa fe gloi, Elvis. Mae e fel bola buwch ma. Llai mi weld e, sir. Symud lawr y twnnel, drosodd. Gofalus, swyddog Sam. Mae ugain munud o ocsigen 'da chi. Ble wyt ti, Norman? Ti'n nghlywed i? A fan hyn, swyddog Sam! Hei, glywes ti 'na? Saf funud, Norman! Ni ar y ffordd! Gofalus nawr, mae un ddamwen llawn digon. Whoop! O, sori, Sam. Nawr, rhaid becso, Norman. Fyddi di o'na mewn wyncad. Wy'n ffili anadlu. Nawr te. Co ti, boi bach. Rown ar dy wyneb. Fyddi di'n iawn mewn dim. Ocsigen mlaen, Elvis. Iawn, Sam. Mae Norman 'da ni, syr. Yn fyw ac yn iach. Ry'n ni ar yn ffordd nôl. Drosodd. Gwaith da, swyddog Sam. Drosodd. Gwych! Sbondonics! Popeth yn iawn, diolch i'r drefn. Beth oedd hwnna? Galw prif swyddog Steel. Mae to'r twnnel yn cwmpo. Mae 'da ni broblem. Drosodd. Sain o'r Norman. Allwn ni byth fynd rowna, allwn ni? Swyddog Sam yn galw prif swyddog Steel. Cyfarwyddiadau, os gwelwch yn dda. Drosodd. Galw prif swyddog Steel. Dewch mewn os gwelwch chi'n dda. Drosodd. Dim ateb. So radio'n gweithio. Ni wrth yn unen, hot boys. A dim ond 5 munud oxygen sydd 'da ni. Co, pwy sy'n fan hyn? Helo, Rosa. Sut ddest ti fan hyn, de? Ddim yr un ffordd â ni o'r yntau. Sy'n golygu bod ffordd arall i fynd mas. Dewch, boys, bant â ni! A 'na ble roedd hi. Hi ddangosodd i ni y ffordd mas o'r carchar tywyll du. Buonissima, Rosa. Wy'n dy garu di. Odi Norman yn iawn? Wrth gwrs i fod e. Siwgr candy, mami. A beth sy'n dod i weud te, Norman? Cariad? O, o, diolch James am ffono. Diolch swyddog Sam am ddod o hyd i fi. Ac yn arbennig, diolch i Rosa am yn arwain ni mas. Wel, Bella, beth am i Rosa ymuno â'r gwasanaeth tân? Allai fod o help mawr i hi. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd rhywun pryd. Dyma Sam o dacw fo, bore da, hwyl fawr da fo. Gyrru'r injan goch, Sam, Sam Tom, rhannu'r canol gloch, Sam, Sam Tom, Sam o Bontypandy. Arwain pentre bach ni.